Alhamdulillah, salatan wa salaman ala Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah. Assalamu alaika ya sayyidal mahdi ya khalifatullah. Assalamu alaika ya sayyidil hidir bal ya bil mulkan abal Abbas. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Kolaka Utara bersama rombongan mempelai pengantin laki-laki. Ya, mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan satu persatu nama, gelar, jabatan, namun tidak mengurangi rasa takzim dan penghormatan kami kepada seluruh yang hadir. Dan tentunya rumpun keluarga besar mempelai wanita, ya, mudah-mudahan kesemuanya kita dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, alhamdulillah, tentunya rasa syukur yang tak terhingga kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, barakka pammasena nennia panginringeng simatana menghantarkan kita ke tempat ini, mattampa barakka nainri pammase, mabagi-bagi kuritu barakkana paddoangetta, sehingga alena do bottingnge weddingngi sipuppureng pakkaju sero, polo pakkaju tareppa sero, degaga wedding passarangngi sangadinna Puang Allahu Ta'ala. Makkutoparo barakka'na pammasena Puang Allahu Ta'ala pada engkaki tuttu salompe uddani mattekka ri sebe-sebe minasa mola lete paddennuang, rigo engkata kuritu purioi mantarai alena ana'ta sippaddua, pasiruntu'i tongkona bunga rosi tabbakkae melalui proses akad nikah yang baru-baru saja telah kita saksikan. Mudah-mudahan sininna pangantara'na botting puranewe narenre manengngi manu'-manu' parakkusengnge tama ri laleng kampongnge, nallakke maneng sininna ana' darae, naccinrolo topa mallakke jandae, naccinrolo topa mabbene kalloloe, nennia mabbene maneng sininna dudae. Ana' dara nakallolo siruntu' sipamacca, namuni janda asala tattongkami bulu mata palsunna paitu senti parenne-renne to, jamaah yang sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkutoparo, iye ku itangnga-tangnga we bottingnge. Artinya muka-muka jodoh memang. Sikira-kira makkedaro atinna ilaleng Mukhlis, Mukhlis. Makkedai mattong mattimoni ndi uddaniki. Sisemmekeng ulenni ndi wacinnaiki. Ri lalenna iya onroi pole onroni sumange'ku, boleni manasakku, napalana palae nasitemme-temme nacenninna aju cenningnge, nagenne bali nabilangeng cumpalingnge, uruntu'ni makkunraina makkunraie. Iyanaritu Suryanti. Tegana riaseng makkunraina makkunraie, macca duppai to pole, macca panguju tellau, iritana macawana, cengana cabbiruna, isuronna pegonna, mancaji tadengngati, mappasau kininnawa, janceppa tapi sere passari, linca di dapur, anggo di ruang tamu, geni di tempat tidur. Iyanaro makkunraina makkunrai. Nekia sikira-kira utangnga siro alena Suryanti, sabanna mannawa-nawa to atinna ilaleng. Makkedae, tennapodo idi nadaeng mancaji buana matakku, cahayana atikku, aruddanni temmappettuku, angolo temmabbokona tubukku, esso mancaji pannawa-nawa, wenni mancaji nippi, kepadanyalah kasih sayang bertumbuh. Mudah-mudahan idi nadaeng matanre tanggung jawabnya mancaji pemimpin ri seseku, aga riaseng pemimpin, monriolo napatiroang, monroni napaampi, monri tegga naparaga-raga, monri wiri napamalleri, monri ase napamittiki, monri awa naparumpui, monri asei napatettiki. Nasaba magai tanggung jawabnya ananda, tanggung jawabnya yang namanya pernikahan. Iyaro we nikkai cinampe laddemi, arona cinampe laddemi nakkeda saksi sah. Tapi mempertahankan rumah tangga ini yang sulit. Kenapa? Di sinilah sehingga dibutuhkan doanya kita semua. Paddoangetta maneng yapparelluang. Nasaba addu'a'u silahul mu'min, na iya paddoangengnge merupakan senjatana idi to mateppe'e. Mage bottingnge parellu yello doangeng, Karena kita tidak bisa menutup mata, banyak orang yang sukses memimpin sebuah perusahaan, memimpin sebuah organisasi, tapi ternyata gagal dalam membina yang namanya rumah tangga. Sehingga ya perlu maneng paddoangetta. Tapi mega apa tau jokka bottingnge, de' najokka mello doangeng bottingnge, jokkami manguja, jokkami maggosip, jokkami maccurita. Nacurita siangka sita pole tama naseng ita yanu. Aro, jilbabna iya matoro biasa napake kuro aliesi napake pi. Bahkan menu makanan biasa ladde engka to pole curita ero anrena bottingnge, maddokoki ne lesu. Bangsana maneng na iye maderri nakenna mencere-mencere ku pole botting. Makanya jamaah yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk ananda berdua nak, pertama-tama perlu engkau pahami nak, dalam mengerjakan sesuatu, khususnya yang namanya ibadah, yang harus menjadi pondasi utama adalah niat. Aga naseng Nabitta, "Innamal a'malu binniyat." Sininna jama-jamangnge tergantung dari niat. Ibaratnya air yang mengalir, kapangngi malucca wae pole ri bulu'e, lettu ri salo'e malucca to. Artinya apa? Perbaiki nak niatmu. Narampe anre gurutta Profesor Doktor Nasaruddin Umar, pimpinan pusat As'adiyah yang sekarang menjadi Menteri Agama, makkedae, ternyata siapa yang berniat melaksanakan sebuah ibadah semata-mata karena Allah, majeppunna idampingiwi iyaro matu dalam melaksanakan ibadah itu sampai selesai. Ye bara itu massempajang, napallempui niatna, idampingi ku Puang Allah Ta'ala sampai selesai itu salatnya. Begitu pula dengan pernikahan, dengan dasar niat yang tulus menikah semata-mata karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhlis Suryanti, tentunya Allah akan campur tangan menjaga keluargamu supaya tidak membuat sebuah indikasi bagaimana bisa pernikahan ini putus di tengah jalan. Iyanaro barakkana, nak, pagassingengngi niatmu di, pagassingengngi niatmu Suryanti mallakkai, pagassingeng to niatmu Muhlis mabbene. Cuma uparingngerangi ko nak iko sipaddua, Muhlis, magi je muannawa-nawa ladde. Muhlis, iyetu nallakkai Suryanti dua tu natajeng ku iko nak, iyanaritu beras dan keras. Iyetosi tu Suryanti, Suryanti. Iyetu nabbene Muhlis dua to tu natajeng ku iko, nyawa-nyawamu sibawa yawa-yawamu. Nah, iyaro parellu mupaham maneng. Makanya iyetu idi buranewe narekko puraki mabbene nakennaki SPP. Aga yaseng SPP? Sandang, pangan, dan perumahan harus kita penuhi. Nasaba engka metto indo ana, engka ambo ana, de nulle sibola-bola matuanna. De nulle sibola-bola matuanna, aga toe kalalenna biasa ku sibolaki matuae, tapi de to nakku maneng, maderri manu'na mi narukkai, manettu tersinggung. Maderri cokinna mi nampar, manettu tersinggung. Itu kalalenna ku sibolaki matua. Makanya nak, saya sampaikan, namuni sibola, artinya apa? Usahakan ipekku caramu weddingi mebbureng bola magatti indo ana. Ye kutefuni bolamu, musuroni tama, endi Suryanti, tamano laleng bola. Makkeda Suryanti, pekku je carana engka bola, tapi de gaga lise'na. Nameloki tu manre, makanya belikan beras. Iyaro bare lo topa tu inasu, makanya belikan kompor gas. Iyaro kompor gas e, narekko pura siki misalkan manre, meloki tu macekke-cekke werinunge, makanya belikan kulkas. Ye ko engka si kulkas, iyaro nanre pura inasu weddingngi de namacekke, makanya belikan pemanas. Ye ku melo jokka bottingnge Suryanti majato tu ko degana tiwi, makanya belikan tas. Ye ku engka tase tapi engka topa tu maccinrole aga ero, belikan emas. Majato ku jokka ki to mabbosi-bosi, makanya belikan mobil Rush. Makkeda Muhlis stres. Ye ku stres ko, angoto ambulas ko. Tapi makkeda Suryanti daeng, Muhlis, ye ku depa mulle mellingakka iyaro tas, depa mulle mellingakka emas, depa mulle mellingakka mobil Rush, yang penting makencammi ero paccas. Nasaba namo tu maga kencanna iyaro mobil Rush e, namoni maga solina emas e, asal de gaga paccasmu, de gaga gunana. Makkedai amoreta pole ri Wajo Lamannuke, namo mega acemu, ko de gaga aco-acomu, essangi acemu medde, de gaga isseng tujuan. Makencang acemu. Kude coy, insyaallah. Kemudian selanjutnya, iyatu narekko torewe ri sesena bicaranna ero akkalebinengnge, tellu tana tujuanna akkalebinengnge. Pertama, pada to narampe ko Korangnge surah Ar-Rum ayat 21, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Tellu, nateppu Puang Allah Ta'ala kuro makkada litaskunu ilaiha. Artinya bagaimana bisa mendapatkan ketenangan. Lakkaiye ye kurewei ri bolana, bagaimana istri bisa berbuat sampai suaminya tenang. Begitupun suami ketika bersama dengan istrinya, bagaimana istri bisa merasakan ketenangan. Itu tujuan daripada pernikahan. Makanya Suryanti, tangai karena ulunna mulise, tanga. Yero kuro ulunna lakkemuna engka tu otak. Yero otak e ipake mappikkiri. Makanya buat pikiran suamimu supaya selalu tenang. Tangasi dolo yawa-yawa cedde babbuana. Yero babbuae parellu anre. Makanya buat perutnya suamimu supaya selalu kenyang. Kemudian yawa-yawa pi cedde. Yero yawa. Nasappa ladde ni. Mati. Aja sana mula ada sappa. Suryanti, yero yawana babbuana lakkemu, buat selalu tegang. Yaitu bawang modalana kali asal makessing ero, otak terpikiran tenang, perut kenyang, kemudian di bawah perut tegang, insya Allah makessing itu akkalebinengnge. Ini jamaah yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, nasaba mapella to seddi pappeneddingnge, taroni, usingkani bawang. Nak, Mulis sibawa Suryanti, parellu tu mupaham Mulis, makkeda tu makkunraie siaga sipa'na, siare-are sipa'na tu makkunraie na, makanya aja muhera. Pertama massipa anana, kemudian massipa arung, massipa tosogi, massipa asu, tadampengekka, Bu. Aga bettuangenna ero? Iyaro indo anae massipa anana, artinya manja, manja. Majabe tu itu makkunraie na, majabe. Iyatonaro passabarenna iko burane, angartiko ambo ana niga namissa bajai sangadina Mulis, pura massempajang issa Suryanti tappa tama kamarae leu-leu, adeppeko, magaki ndi sayang. Naseng mapeddi-peddi seddi ulukku dai. Ipessa-pessa ulunna makkeda Suryanti yawa-yawapi. Ipanonno-panonnosi makkeda yawa-yawapi, mangingngi Mulis toli akkeda yawa nakkatenni sisa jena makkeda Suryanti mulimbangi dare'e dai. Makkeda Mulis de manessa witang di nasaba kaboni. Ini jamaah yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majabe tu indo anae Mulis di, majabe tu nak, majabe. Kemudian yang kedua massipa arung, bettuanna mapparenta. Iya tu indo anae, tanne indo ana ku de naparenta-parentaki. Maderri senna iyaro naulle makkana setabe de ulle makkai. Maderri senna macawe mi, maringa mi nasetabe de ulle matane, padahal naulle makku metto tu sifa'na makkunrai naparenta-parentaki. Apalagi persoalan pakeang, iyaro idi pakeatta maderri iya mato jasetta ipake madduppa, iya mato ipake majempu ku botting tauwe, iya ku alena asala tenne waju baru, de nelo pake, de nelo pake. Bahkan biasa engka kasi tinro-tinro lakkena kasi tama benena, engkani modelena alena liwe cantikna pada putri Jepangnge, engka mato lakkena mattappa sandala Jepang. Tamai sarapoe, engka alena liwe modelena pappada bintang felengnge, engka to kasi lakkena pappada feleng bintangnge. Ini jamaah yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mappakku metto tu nak makkunrai naparenta-parenta. Kemudian massipa to sogi, iyatu makkunrai maderri senna cellomi, natolilo toi yaseng ulaweng, napasitolo-tolo kue namu de namakata limanna nakakka to, namu de nawedding ello tabeki tabe, nasaba lo mappittangi fotona. Makanya nasaba engka na makkakku yaseng imitasi, makanya tadampengekka matanra ladde tu ke foto palsu napake jo bottingnge, asal de no mabbissa penne. Metaui nakennal awai lollo ammai naseng. Tadampengekka de to gaga kue. Ini jamaah yang sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir nak massipa asu, tadampengekka, bettuanna iyaro anjing ketika mendapatkan tulang, dia akan lari menghindar dari kejaran teman-temannya. Makkeda mage, tennia indo ana asala de namangempuru, ye ku engka janda kate goda-goda lakkena. Pasti mangempuru. Pasti mangempuru. Tapi engka metto je burane, engka metto padaki Suryanti, ku maceki ku lakketta masalahna ero, aja ku tengnga tau di, aja ku tengnga tau. Lesu matu tapadangi makkeda taliwe-liwe, memang ko dessa bicaramu, taliwe-liwe ko. Makanya jamaah yang sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dua tu na lalenna dalle'e na malomo, na barakka, aga ero lalenna dalle'e na malomo na barakka, pegau'i na sempajang lima wettue, parakaiwi na sempajang lima wettue, jagaiwi sempajang lima wettummu, kemudian pakalebbi tomatoammu sibawa matoammu. Aja mupasilenlengengngi matoammu sibawa tomatoammu, nasaba magai, iyatu naseng anre gurutta Imam Tasyafi, iya ku to makkalebine pura majjenne majjama, batali jennena. Tapi narekko engka manettu burane, pura majjenne, majjamai matoana makkunraie, de namarusaka jenne nasaba magai, iyaro manettutta anatta mato, iyaro matoatta tomatoatta mato. Jadi pappada-pada. Makanya itu akkalebinengnge, naseng tomatoa riolota, tennia mettoi makkeda meloki pasisumpungngi, meloki pabatattoi wija-wijatta, pabbene ko anak burane, pallakke ko anak makkunrai, tapi madecengi akkattae, elota pasisumpung dua rumpung keluarga mancaji sewa rumpung keluarga battoana maraja, malebbi assiolompolo rino lettu ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nappaseng tomatoatta, tomatoa riolota ku lontara'na akkalebinengnge, iye ku mappasiarekengngi. Iye ku mappasiarekeng, aga je bettuanna ro mappasiarekeng? Isio'i tennia tulu, itenre'i tennia batu. Tapi aga pale ada-ada pada riakkatenni. Tettonni tu tomatoatta mapparengngerang riolo. Iye ku mappasiarekeng tauwe makkeda, teppeddingi gego paso luka taroada nanre tanro alena, teppeddingi mengkalinga adanno ada menre tulinga jacicca sadda buccili nattekeng ada tomatua. Iyallari mabua iyalesse masola taroni mattuppu batu. Mappetangke makkunrai mappemali uranewe to pada makkatenni ri ewana bakkawenni pae, manguru sirini, manguru akkattani, manguru wija-wijani. Pasiama simallaretta sipojingetta temmalilu pappada cenninna gollana to Soppengnge, cenninna teppunna to Wajoe, lunrana bale bolunna pangimpanna to Bonewe. Iyaro pada yakkatenni pangajana to matoatta. Makkeda assaleng leteko nabbajae sangadi aja mulete tungke. Madeceng narekko sitonra jariko mulepa mamminaga ri galungnge lakado maggalung to kalalo duppa ase to rappa ringgi pabbessena. Mamase ammani Puangnge to maccoppo ri lebona nepo-nepo atena sidenreng naiya siolompolo makkuro senrupa natettiki dadi aju Toraja. Jadi mupani nadi, iyanaro. Dari mana datangnya lintah? Dari sumur turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Dari mana datangnya cinta? Dari Facebook turun ke WA. Dari mana datangnya kecewa? Pas ketemu, ternyata fotonya beda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, demikianlah tadi nasihat pernikahan yang disampaikan oleh Bapak Ustadz Jamaluddin, SHI, MPD. Dengan ini kami mengucapkan banyak terima kasih. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, demikianlah seluruh rangkaian prosesi akad nikah Ananda Suryanti dan Ananda Muhlis. Kami mengucapkan terima kasih banyak atas kehadiran Bapak dan Ibu yang telah memberikan doa.